Naubos, pwede man mag-Sharon. Sharon, Sharon. Sharon. Mang Sharon. Balot-balot sa plastic. Sharon tayo. Tama na ako. May pang ano-ano lang ulit. Breakfast. Ito lang naman siya. Mag-share sana Sharon na lang. May busog na. May busog na. Okay, thank you so much. Pagkatapos, kanya-kanyang Sharon. Kanya-kanyang Sharon. Tapos ng party, kanya-kanyang Sharon na.